is a legendary region in central Italy that stretches from the Apennine Mountains to the west coast, meandering through endless vineyards, medieval towns, and the impossibly beautiful cities of Florence, Siena, and Pisa. In today's modern world, defined by alarm clocks, deadlines, and traffic jams, Tuscany lures travelers with the promise of a warmer, gentler way of living. Here, high art mingles deliciously with warm sunshine and fragrant wine. History seeps through the cobblestones, and small occasions are transformed into the greatest of pleasures. Around 600 years ago, Tuscany changed the world forever when economic, cultural, and political forces collided, sparking the Renaissance. It was a new way of thought in which art and education were highly prized, and the search for happiness a noble goal. Although the world has changed much since then, Tuscany's values hold firm, and visitors to this region can happily spend days and weeks slowly rediscovering them. At the epicenter of the Renaissance was the capital city of Florence. For centuries, powerful families competed with each other and with the church to create the grandest buildings and commission the finest artworks of their time. The patronage of writers, artists and thinkers bought prestige for the wealthy, and under this system, geniuses such as Michelangelo and Leonardo da Vinci thrived. Other greats, such as Botticelli and Raphael, also walked these streets, and you can still see their work in the Accademia Gallery and the Uffizi Gallery, which is one of the oldest art museums in the Western world. Florence's architecture also flourished under this system, and many of the great buildings from that time remain. Historic piazzas, beautiful churches, and ornate palaces, Florence feels like a living, breathing museum. Florence isn't the only part of Tuscany that echoes with the gilded footsteps of history. During the Renaissance, the province of Siena competed fiercely with Florence and commissioned many of its own beautiful works to lure wealthy Florentine families. Visit medieval hill towns such as Montichiello and Montalcino, which played a strategic role in generations of power struggles. Sit high on the timeless ramparts of these towns, which have remained almost unchanged for 1,000 years. Pisa, known around the world for its famous tower, is a wonderful place to discover on foot. A couple of hours' drive away is the hilltop town of Volterra. Skilled alabaster craftsmen have been turning this luminous stone into pieces of art since the days of the Romans. But perhaps Tuscany's greatest artworks are those created by Mother Nature. With its warm thermal springs, unspoiled beaches, and wildflower-filled national parks, Tuscany's natural beauty has been seducing visitors since the days of the Romans. Head to
Tuscany's west coast to discover coastline that stretches for hundreds of miles and visit ancient ports that feel as if they have been here forever. A little further south is a wilder part of Tuscany where you can enjoy rolling hills, wildflowers, and a warm appreciation of the good things in life, including, of course, wine. Follow your palate along winding roads and sun-warmed olive groves to the vineyards of Chianti. This area is world famous for its earthy style of wine, and many of the vineyards are associated with castles, each producing a wine that bears the castle's name. The beautiful towns of Cortona and Arezzo are also famous for their wines. Pair your wine with Tuscany's famously simple food and linger over picnics created with seasonal ingredients, cheeses, and cured meats. Tuscany's abundant hills are full of locally grown produce, whose flavors capture the very essence of the land. In the rest of the world, the Renaissance may now be a chapter in the history books, but in Tuscany, traces of that noble time remain. They linger in the gentle hills, the warm traditions, the grand art, and in the region's never-ending search for happiness.สวัสดีค่ะขอต้อนรับกันกลับมาสู่เว็บวินาร์นะคะตอนนี้ก็เป็นเอพิโซดที่5แล้วนะคะในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงแคว้นทอสกานีนะคะหรือว่าภาษาอิตาลีก็คือทอสกานาซึ่งชื่อธีมของเราในวันนี้นะคะคือ Journey through Timeless Beauty and Enchanting Landscape นะคะโดยที่วันนี้เนี่ยเราก็มีแขกรับเชิญก็คือคุณอิลาเรียโซเลียนะคะซึ่งเป็น Assistant ของ TICC นะคะ Let's introduce yourself. Okay. So good morning, everyone. Sorry if I speak English, but I'm still on my way to learning the time. My name is Ilaria. I work here at the Italian Chamber as a trade assistant. So I help Italian companies coming here to Thailand find their trade partners. And I thank you for joining. Yeah. Can you tell a little bit more about what it is? Okay, sure. So the Thai Italian Chamber of Commerce is a no-profit association, which is in Thailand. For this year, we celebrate 45 years of relations and the presence of TICC in Thailand. So we are here to represent Italy and to enhance the bilateral relations between Thailand and Italy. So basically, we have mostly Italian companies coming here, but also Thai companies that want to explore the Italian market and also the Europe. Very interesting. ค่ะก็อย่างที่ทราบนะคะหรือว่าใครบางคนที่ยังไม่ทราบนะคะว่าหอการค้าของเราทำอะไรเนี่ยก็คือหอการค้าของเราเนี่ยจะเป็นองค์กรที่เน้นการค้าขายระหว่างไทยกับอิตาลีนะคะซึ่งอิลาเรียเนี่ยเขาก็ได้ทำเกี่ยวกับการค้าขายการลงทุนการช่วยเหลือนักธุรกิจต่างๆที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะคะเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ค่ะก็ได้เวลาแล้วนะคะที่เราจะมาพูดถึงแผนทอสกานากันนะคะขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะก็เวสทอสกานาอันนี้เราจะมาพูดถึงกันว่าทอสกานาแคว้นนี้อยู่ตรงไหนนะคะหลายๆคนเนี่ยพอเวลาพูดถึงทอสกานาเราก็อาจจะนึกภาพไม่ออกหรือว่าบางคนก็อาจจะนึกภาพออกว่าเราอาจจะนึกถึงภูเขาหรือเปล่าหรือว่าความเป็นธรรมชาติหรือเปล่าเดี๋ยวให้คุณอิลาเรียอธิบายนะคะ Can you explain a little bit about where is Toscana? Yeah, sure. So Toscana is one of the biggest regions of Italy, and as you can see on the map, it's in the center
northern Italy. Northern Italy is from Emilia-Romagna above, and from Toscana to Lazio is considered central Italy. And so Toscana it has almost 4 million inhabitants and is one of the most known regions of Italy. And is actually the second most visited region for tourism. The first is, of course, Veneto, because there is Venice, so it's more popular. And in Toscana, there are 10 major cities, as you can see from the small map. Firenze, Florence is the most known, but I think that also other small cities as Siena and other one are also well known abroad. I think Pisa is like And very also famous. Pisa is very famous. Yeah. Sometimes it is more known than Florence abroad. Yeah. ค่ะก็คือเอลาเรียเนี่ยอธิบายนะคะว่าแคว้นทอสกานาเนี่ยจะตั้งอยู่ตรงเซ็นเตอร์ของอิตาลีนะคะก็คือตรงกลางเนาะก็คือจะเปรียบได้กับภาคกลางของบ้านเรานะคะซึ่งทอสกานาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด10เมืองด้วยกันนะคะก็จะมีฟลอเรนซ์มีพิซ่าที่หลายๆคนรู้จักนะคะแต่นอกจากเมืองเหล่านี้เนี่ยก็ยังมีเมืองอื่นๆด้วยนะคะก่อนอื่นเนี่ยนะเราลองมาพูดกันก่อนดีกว่าว่าอะไรที่ทำให้เรานึกถึงทอสกานานะคะ so what reminds you of this region Toscana? So the first thing that can come up in my mind when I think about Toscana, besides home, because I was born and raised in Toscana, is of course wine and also the landscape. So Toscana in Italy is one of the most famous regions for the wine production, and it's also one of the most famous abroad, in Thailand as well. Besides wine, Toscana is also well known for its landscapes, especially for the hills landscape, which are the most, which the hills occupy the majority of the territory of the region. So do you think there's some special like landscape of the soil to produce like the grapes for the wine? Yeah, there are some special criteria, like of course the position which Toscana is. So it's not southern Italy, which is too hot, and it's not northern Italy, where it's maybe too cold during winter. So it's a perfect climate. It's not too hot during summer and not too cold during winter. So Like mellow? yeah. So this perfect climate can give this wine, but also the landscape. ก็อย่างที่คุณเอลาเรียได้พูดนะคะคือแคว้นเนี้ยค่อนข้างที่จะมีความพิเศษในเรื่องของดินเนาะคือการที่เราจะปลูกไร่องุ่นได้เนี่ยก็มันจะต้องมีดินที่สมบูรณ์มีสภาพอากาศที่เหมาะสมถึงจะสามารถมีไวน์หยาดได้นะคะซึ่งแคว้นนี้ก็คือดังในเรื่องของไวน์เนาะก็คือต้องพูดว่าเป็นแคว้นที่มีชื่อเสียงมากในเรื่องของไร่องุ่นนะคะโอเคต่อมานะคะเราจะมาพูดถึง popular destination นะคะหรือว่าที่ค่อนข้างจะโด่งดังแล้วก็คนไทยหรือว่าเอเชียนหรือว่าชาวต่างชาติทุกคนเนี่ยต้องไปวิสิตนะคะจะเราไปที่เมืองแรกกันฟลอเรนซ์โอเคค่ะก็เมืองแรกนะคะเมืองฟลอเรนซ์เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องรู้จักเมืองนี้กันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเป็นเมืองที่โด่งดังมากและมีความสวยงามมาก so I was just explaining that Florence Firenze is like one of the most famous cities in Italy. Like everyone goes there. Yeah. So I just want you to like explain a little bit what's special about it, how is it? Okay, sure. So Florence is of course one of the famous cities, I can say also in the world, not only in Italy, and it's where I was born. And so why it's famous? It's famous for a very large things, for a lot of things. So the first thing that come up in my mind, which is also written in the slide, is that it's the birthplace of the Italian language. So the Florentine dialect, which was used during the Renaissance period, is now what is the real Italian, the official Italian language. It's not a big city, it's compared to other cities in Italy and abroad. We have only 400,000 inhabitants. So maybe for the Thai city, it's like a small village. Yeah. But it's actually the capital. It's the most important city. It's the first municipality in Tuscany. So
So the city center of Florence is in the UNESCO World Heritage List since 1982. So actually, the whole city center of Florence is a monument. It's something. So there is not only one thing, but there are it's full of important work of art around the city. Of course, the major one is the Duomo, which is in the city center, of course, and it is made by the marble of Carrara, which we'll see later, and the cupola is one of the result of what Brunelleschi did, which is an important artist in Italian for the Renaissance. So in Florence, as I said, the Italian language was born, and so Dante Alighieri is from Florence, and there is also their Italian, very important Italian poets, which are in Florence, like Francesco Petrarca, Boccaccio, and Machiavelli. So, okay, so the cathedral, which is the one that I just said, Ponte Vecchio is another iconic monument of Florence. It's one of the oldest bridge, as the name said. Ponte Vecchio means old bridge in Italian, and Ponte Vecchio is the only bridge that survived after the Second World War, and it's the only bridge that wasn't destroyed by the Nazi German army. ค่ะก็คือคุณเอลาเรียก็ได้อธิบายคร่าวๆนะคะว่าเมืองฟลอเรนซ์เนี่ยนอกจากจะมีความโด่งดังซึ่งเรื่องความสวยงามของตัวเมืองแล้วเนี่ยมันยังมีความสำคัญมีความหมายนะคะเพราะว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่เป็นจุดกำเนิดของภาษาอิตาลีนะคะก็คือในยุคของเรเนซองส์นะคะเป็นนั่นแหละค่ะมันเป็นอะไรที่ในปัจจุบันนี้ภาษาอิตาลีก็คือยังดำเนินอยู่ยังคงอยู่จนถึงตอนนี้ว่าเมืองนี้นะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยคุณเอลาเรียก็ได้อธิบายนะคะว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นจุดกำเนิดของนักโพเอตหลายๆคนหรือว่านักฟิโลโซเฟอร์ไม่ว่าจะเป็นมาคิเวลลี่ลีโอนาร์โด ดาวินชีหรือว่าพวกอาร์ติสต์ดังๆนะคะก็คือจะเป็นต้นกำเนิดมาจากเมืองนี้หมดเลยนะคะและอย่างรูปที่3เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันคือคอนเทนเคียวหรือว่า The Old Bridge ก็คือเป็นสะพานที่มีความเก่าแก่มากแบบเกิน100 ปีนะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็คงจะไปถ่ายรูปกันเพราะว่ามันมีความสวยงามมากนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีโบสถ์มากมายนะคะที่มีความสำคัญทางศาสนาแล้วก็ยังมีความสวยงามนะคะก็คือถือว่ารวมๆเมืองนี้ก็จะเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะมีความเป็นศิลปะค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็มีความหมายในตัวเองนะคะต่อไปนะคะก็คืออุปิซี่นะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างแล้วมันเป็นมิวเซียมนะคะหรือว่าพิพิธภัณฑ์ที่โด่งดังมากเชื่อว่ารูปปั้นแรกตามในรูปนะคะหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นมาแล้วรูปปั้นเดวิดเนาะค่อนข้างจะโด่งดังมากซึ่งมิวเซียมนี้เนี่ยก็อยู่ในฟลอเรนซ์ค่ะI just explain about how famous of the David Yes, with the culture it's very famous. So the original one is inside the Uffizi Gallery, but in Florence you can actually find 2 more of the David, which is one is in Piazza della Signoria, which is very close to where the gallery is, and one is Piazzale Michelangelo, which is a big square high in a hill with the city, so you can see all the skyline of Florence. So Galleria degli Uffizi, I think it's one of the most visited museum in the world, which hosts millions of people visiting every year. It hosts not only artists from Toscana but from all over Italy. So of course the most famous are the David of Michelangelo, and also Botticelli's painting as the Birth of Venus, National Venere, and also the works of Leonardo da Vinci, which is from Tuscany, in a small from a small town called Florence, and so it has a huge presence of very very important work of art. ค่ะอย่างรูปที่2นะคะก็คือถือว่าเป็นรูปที่
โด่งดังพอๆกับรูปปั้นเดวิดเนาะรูปนี้ก็มีความหมายนะคะ Can you explain a little bit more about the second picture the born of David Yeah, so I'm not an art historical study, but I know that the painting represents the birth of Venus, which is the female god of beauty. So basically, the painting is just showing her birth from a shell, and all the gods that try to, from the right side, there is this girl which is trying to cover her because she's born, and yeah, that's what I know. I don't want to say more wrong things. Yeah. ค่ะก็คือว่ารูปที่สองเนี่ยการเกิดของวีนัสเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้หญิงเป็นการ represent หรือว่าการแสดงออกความเป็นผู้หญิงนะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยในยุคเรเนซองส์หรือว่ายุคอิตาลีสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงอาจจะมี characteristic บางอย่างแสดงออกมาว่าเป็น feminist หรือเป็น feminist ค่ะซึ่งรูปนี้ก็คือแสดงให้เห็นถึงค่านิยมของความเป็นผู้หญิงในสมัยก่อนว่าแบบรูปร่างยังไงลักษณะเป็นยังไงนะคะแล้วคุณอิราเรียก็อธิบายว่าก็จะมีที่ไอ้คนข้างๆที่พยายามจะทำอะไรทุกอย่างแบบตรงเลยนั่นก็คือเป็นเทพเจ้านะคะอะไรประมาณนี้เนาะก็รูปแต่ละรูปก็จะมีเรื่องราวนะคะโอเคค่ะไปที่สไลด์ต่อไปโอเคค่ะเมืองต่อมาก็คือเมืองเซนานะคะซึ่งเมืองเซนาก็คือเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะเล็กมากๆอีกเมืองนึงแต่ว่าอยู่ติดกับฟลอเรนซ์นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเมืองที่ยูเนสโกเนี่ยก็ยกให้เป็นเมืองที่มีความสวยงามมากมีศิลปะที่หลากหลายนะคะ I just talk about how Siena is like very small, like village near Florence. Yeah, exactly. It's actually one of the municipalities of Tuscany, but the city itself is more like a village because it's very small, but it's very beautiful. So Siena is famous for its medieval era. It's like the center, and it's also very famous for the wines in the Toscana and around the city. Actually, Siena is also famous. Maybe this characteristic is only known in Italy, but in Siena was born the first bank in the world, which is operating since 1472. So it's a very long time ago. Yeah. So in Italy and in Europe, Siena is very famous for its palio. It's called palio. Palio is a horse race which is held twice a year in the main square of Siena, and it's a very popular event. Like I think thousands of people just sit in a very small square, so it's a very huge event. Usually held in summer. ค่ะก็คือในงานเรียนได้อธิบายว่านอกจากเมืองนี้จะมีความสวยงามทางด้านศิลปะความเก่าแก่แล้วเนี่ยเมืองนี้ยังเป็นต้นกำเนิดของธนาคารนะคะซึ่งกำเนิดมาตั้งแต่ปี1472นะคะซึ่งก็คือหลายปีมากๆหลายร้อยปีมาแล้วนะคะและนอกจากความเก่าแก่ของธนาคารเนี่ยเมืองนี้ก็ยังเป็นเมืองที่จัดการแข่งขันจะมีปีละ2 ครั้งนะคะก็คือเมืองนี้จะมีลานจัตุรัสอยู่ตรงกลางเมืองนะคะซึ่งตรงนั้นเป็นที่ในการจัดการแข่งขันขึ้นนะคะประจำปีค่ะไปในที่สไลด์ต่อไปนะคะค่ะอันนี้ก็คือปีซ่านั่นเองค่ะซึ่งปีซ่าก็คือหลายๆคนเชื่อว่าทุกคนทั่วโลกเนี่ยก็คงต้องรู้จักนะคะหอเอ็นของปีซ่าเนาะซึ่งเมืองนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีจุดเด่นก็คือหอเอ็นของปีซ่านะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ของโลกเนาะที่หอมันเองแต่ว่าไม่ได้ลงอะไรแบบนี้ Can you explain of how magical of the Pisa? Okay, so Pisa is also a very small city, but one of the major attractions in Tuscany. It is probably most visited among the foreigners than Florence. So the most famous thing about Pisa is of course the Leaning Tower, which was a mistake. It wasn't made on purpose, so it was made as it should be, and then some calculation errors make it the Leaning Tower, which is the main characteristic. So the Leaning Tower is part of the Cathedral of Pisa, which is in Piazza dei Miracoli, Miracles Square, which
which is the main square of the city. And so Pisa is also is a bit far from Florence, it's like 2 hours driving, and it's on the seaside. So most people also go there because that they can also enjoy the seaside of Tuscany, which is also very, very nice. ค่ะก็คือตัวเมืองพิซ่าเนี่ยจะแบบตั้งอยู่แถวริมขอบชายหาดนะคะซึ่งก็คือจะมีทะเลด้วยก็คือใครที่อยากไปเที่ยวในเมืองนี้เนี่ยนอกจากจะเที่ยวพิซ่าแล้วก็ยังสามารถขับรถออกไปตรงริมหาดได้นะคะก็อาจจะได้เห็นวิวที่แตกต่างกันออกไปเนาะส่วนเมื่อกี้เนี่ยคุณเอลาเรียได้อธิบายเพิ่มเติมว่าเมืองหอเมืองพิซ่าเนี่ยตัวหอเนี่ยมันคือความผิดพลาดของวิศวกรนะคะคือเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเอียงเขาว่าตั้งใจจะให้มันตรงแต่ว่ามีการคำนวณที่ผิดพลาดมันก็เลยเอียงแต่ว่ามันถือเป็นมิราเคิลหรือว่าปาฏิหาริย์เพราะว่ามันไม่ได้ลงนะคะค่ะก็ประมาณนี้ Pisa, I forgot to say that Pisa is also very famous for university. Yeah. So the University of Pisa is very well known, especially for the engineering faculty, aeronautical engineering, and also international science, political science, which is also very, very famous. How about medical? Yeah, also medical faculty is much popular, yeah, in Florence and other faculties. ค่ะก็คือว่านอกจากเมืองนี้จะเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วว่ายังมีความสำคัญทางด้านการศึกษานะคะเพราะว่ามีมหาลัยที่โด่งดังมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิศวกรรมหรือว่าการแพทย์นะคะแล้วก็อาร์คิเทคต่างๆเนี่ยก็คือค่อนข้างจะโด่งดังหลายคนก็อาจจะมาเรียนที่นี่นะคะต่อไปนะคะน่าสนใจมากเลยก็คือว่าช่วงไหนเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเที่ยวในรีเจียนนี้แปลกนี้นะคะ So what's the best season to travel here? Okay, so for me, it's spring. So spring in Italy goes from March to the end of June. So actually, the weather in these 3 months can change a lot. So I'd say that the best period for me is May and June. So the final part of spring, because it's not much crowded. First of all. Toscana is a very popular destination. So if you go in summertime, it's going to be very, very crowded and also more expensive. It's not too hot in spring. Summertime in Italy is very hot, and it's in Florence especially. Florence is one of the hottest cities in Italy, so it's going to be very hard to walk around in summer. But if you're from Thailand, I think you can do it because we have summertime Italy temperature here in Thailand all year long. So for me, spring also for the blossom of the trees. So after the winter time, in which the trees lost their leaves, in springtime they gain color again and flowers blossom. So it's very colorful and special for me. Yeah. ค่ะก็คือเขาได้อธิบายว่าช่วงเวลาที่เขา prefer หรือว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยก็คือ spring นะคะหรือว่าช่วงตั้งแต่มีนาจนถึงมิถุนายนนะคะเพราะว่ามันไม่ร้อนเกินไปมันเป็นช่วงที่เป็นเปลี่ยนผ่านระหว่างหน้าหนาวเข้าสู่หน้าร้อนเนาะที่อยู่ตรงกลางก็อากาศก็ประมาณ20 องศาอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีดอกไม้บานเพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยทุกอย่างจะร่วงหมดเลยต้นไม้จะไม่มีใบไม่มีดอกเนาะแต่ว่าพอช่วง spring เนี่ยใบไม้มันก็จะเริ่มงอกขึ้นดอกไม้มันก็จะเริ่มสวยขึ้นแล้วก็อากาศดีมีแดดนะคะก็ถือเป็นช่วงที่ดีในการท่องเที่ยวเพราะว่าคุณอิลาเรียบอกว่าฟลอเรนซ์หรือว่าทอสคานาเนี่ยแควเนี่ยเป็นแควที่นับเป็นแควที่ร้อนมากในอิตาลีถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะเพราะฉะนั้นมันอาจจะยากลำบากในการเที่ยวถ้าเกิดว่ามันร้อนเกินไปเขาก็แนะนำในช่วงนี้นะคะ And now we can talk about this ค่ะก็คือว่าหลายๆคนก็คงรู้จักพิซซ่าฟลอเรนซ์อะไรนี้ไปบ้างแล้วแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักเมืองอื่นๆในแควนี้เนาะซึ่งเราก็ได้ทำการไปหาข้อมูลมาว่าในแควนี้เนี่ยมีเมืองไหนบ้างที่แบบคนไม่ค่อยรู้จักแล้วก็น่าสนใจเมืองแรกก็คือเมืองคาราร่านะคะแล้วก็เอลวาไอแลนด์แล้วก็แชมป์ที่ฮิลค่ะไปที่ค่ะก็คือเมืองคาราร่าเนี่ยเมืองนี้ก็คือเป็นเมืองที่อาจจะไม่เคยมีใครได้ยินเลยมาก่อนก็ได้นะคะแต่ว่าถือเป็นเมืองเล็กๆเมืองนึงที่อยู่บนภูเขาหมายถึงว่าตั้งอยู่ใกล้ภูเขานะคะแล้วก็เป็นเมืองที่มีหินอ่อนที่สวยแล้วก็แข็งแรงมากนะคะ Can you explain about this? Sure. So
Ferrara is a small city in northwest of Tuscany. Is on the seaside of the region, so it's a very popular destination for holidays during summertime. Carrara is famous all over the world for its marble, which is white marble, but also green and blue marble. It's one of the, I think it's the best actually, the best marble in the world, and also it's the best known for its resistance and whiteness. It can last a very long time. And so I was very surprised when I arrived here in Thailand to discover that that temple, which I don't remember the name, it's actually made with marble of Carrara. So it means that if in Thailand they choose that marble to make a temple, which is a very important thing for Buddhists, it means that it's strong. It's very strong. Yeah. ใช่ค่ะตามที่ทุกคนเห็นในรูปตรงกลางเนาะอันนี้คือวันเบญจมาศพีนะคะในบ้านเราเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะรู้มาแล้วว่าเขาได้นำเข้าหินอ่อนมาจากประเทศอิตาลีนะคะซึ่งก็คือนำเข้ามาจากเมืองคาราล่านั่นเองค่ะมีความแข็งแรงมีความขาวแล้วก็มีความสวยมากนะคะซึ่งต่อไปก็คืออันนี้เป็นเกาะนะคะชื่อว่าเอลวานะคะเป็นเกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่ในแคว้นนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณอิมาเรียนไป Can you explain more about this island? Yes. So Elba Island is in the province of Livorno, which is another municipality of Tuscany, one of the 10 municipalities. It's actually the third biggest island in Italy after Sicily and Sardinia. It's part of the Toscana archipelago, which is the group of islands of Tuscany, which are very, very small. This is the biggest one. It's one of my favorite places in Tuscany, and it's located 10 kilometers from the coast, so it's not far. It's very, very popular destination among Tuscan people, especially from Florence. And I put this island in a hidden gem because abroad no one actually know Elba Island, but I think it's a very special place. So it has medieval castles around the island, very small villages which are very, very cute, and it's actually very easy to travel around because there is only one road which goes from the port, and you can go to the other side of the island. And it's also very popular for biking, so people go there for traveling with bike, but it's also very popular among families, especially for camping. Mm-hmm. So low budget, but it doesn't mean that it's not how can I say good low budget. No, camping in the nature. Yeah. ค่ะคุณอิลาเรียบอกว่าเอลบาไอแลนด์หรือเกาะเอลบานี่ถือว่าเป็นหนึ่งในที่เขาชอบไปที่สุดนะคะเพราะว่ามันมีความสวยงามมากแต่ว่าสาเหตุที่เขาเอาเข้าเป็น hidden gem เพราะว่าหลายๆคนไม่ค่อยรู้จักเนาะนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะน้อยส่วนใหญ่แล้วเกาะนี้เนี่ยจะดึงดูดคนในประเทศอิตาลีนะคะหรือว่าคนในประเทศยุโรปใกล้ๆเนาะโดยเฉพาะคนในเมืองฟลอเรนซ์เขาก็จะชอบไปพักอากาศที่ที่เกาะนี้นะคะแล้วเกาะนี้เนี่ยนอกจากจะมีทะเลแล้วยังมีกิจกรรมอย่างอื่นเช่นการขี่จักรยานรอบเกาะนะคะเพราะว่าเขาอธิบายว่าจากท่าเรือไปจนถึงตัวเกาะเนี่ยก็คือสามารถขี่จักรยานเข้าไปได้เลยนะคะแล้วก็นั่นแหละค่ะประมาณนี้นะมีความสวยงามมากก็เลยอยากจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ลองศึกษากันดูนะคะเผื่อใครสนใจอยากจะไปต่อไปก็คือเคียนตี้ฮิลส์นะคะหรือว่าหุบเขาเคียนตี้ค่ะ Okay, so Chianti Hills is not one place, it's not a city, but it's a territory which goes which goes among three main cities of Tuscany, which are Firenze, Florence, Siena, and Arezzo, which is, as you can see from the map, actually goes also close to Italy. So it's a very special place as most of the vineyards of Tuscany are located in this part, and the Chianti Classico, which is a brand of wine,
is one of the most known in Italy and abroad, which is made in this part of Tuscany. So Chianti Hills is actually a very extended area, more than 20 kilometers, and it's not very easy to travel there because you need or you bike or you need a car because the roads are not for walking, unfortunately. So maybe for tourists who come from overseas, it might be a problem, but usually there are a lot of organized tours. So it's a perfect getaway for wine tasting and for visiting medieval towns and castles. They are one of the oldest castles in Italy are in this area, and actually is where the first in one of these castles, which are from the 15th century, is where the wine was poured. So it's one of the picture there is one of the first castles in which they used to make wine. And traveling from Florence, it's very easy actually to get there. So it's only like 20 minutes driving. Yeah. So there is no public transportation, like no bus. Yeah, there is public transportation, but as I said, as it's hills, so the roads are not linear. So most of the people that go there traveling, they go with organized tours, so it's like minivan rather than buses. Yeah. ค่ะก็คือคุณนิราเรียนได้อธิบายว่าแคนที่ฮิลส์เนี่ยมันอยู่ตามหุบเขาเนาะซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเดินชันไม่ค่อยเรียบเนาะมันก็คือเดินทางยากนะคะเขาก็คือแนะนำว่าการเดินทางมาที่นี่เนี่ยมันก็ต้องนั่งรถมาหรือว่าไม่ถ้าไม่งั้นก็ต้องเป็นทัวร์มานะคะเป็นอาจจะเป็นมินิแวนหรือว่าเป็นบัสมาเพราะว่าถ้าเดินทางมาโดยเรือหรือว่าเดินทางมาเองที่เป็นรถไฟเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงนะคะเพราะว่าตามเทือกเขานี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่ตรงกลางระหว่างเมืองฟลอเรนซ์เซียนาแล้วก็ปิซ่านะคะแล้วมันก็จะมีแต่ความเป็นธรรมชาตินะคะอย่างที่เห็นว่าเมืองเนี้ยไม่ใช่เมืองนี้แอเรียเนี้ยเป็นแอเรียที่มีไวน์หยาดเยอะมากแล้วก็ผลิตไวน์ได้เยอะมากนะคะส่วนใหญ่เขาจะเป็นที่เก็บไวน์หรือที่ทำไวน์กันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มันก็ไม่ค่อยมีถนนที่สะดวกสบายในการเดินทางเท่าไหร่แต่ว่าคุณอิราเรียแนะนำว่ามีทัวร์จัดorganize จัดมาตรงนี้เยอะอยู่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะมาตรงนี้ก็สามารถจ้างทัวร์ได้นะคะค่ะต่อไปคงเป็นเรื่องที่หลายคนรอคอยอยู่ก็คือเรื่องของอาหารเนาะก็ทอสกาน่าเนี่ยก็ถือเป็นแคว้นที่อาหารค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายเนาะที่ Toscana is like have a variety of food. Yes, sure. Every city and also every village has its own traditions. And one thing which is very popular in Italy and we often joke about is the dispute between Pisa and Florence. So Pisa and Florence are cities that don't like each other, and this look back at like the 13th century. And what happened is that in Florence and also in the eastern part of Tuscany, we made bread without salt. And this is related to this dispute as Pisa is on the seaside. So Florence used to purchase the salt from Pisa. And this dispute between the two cities makes Pisa want to stop to sell the salt to Florence to like just to do something bad to Florence. Revenge. Yeah, like revenge or something. And Florence and all the other cities in the eastern part of Tuscany started to make the bread without salt, and it's still going on today, even if we have salt. And so, yeah, the history of food is very has a lot of variety in Tuscany. ค่ะก็คือมีเราได้อธิบายว่าในช่วงประวัติศาสตร์เนี่ยแคว้นบางแคว้นเนี่ยก็เมืองบางเมืองในแคว้นเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกกันหรือว่าเป็นศัตรูกันมาก่อนอย่างเช่นปิซ่ากับฟลอเรนซ์นะคะเขาเล่าให้ฟังว่ามีการแข่งขันกันเรื่องของอาหารเนาะอะไรประมาณนี้ทำให้นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงของ traditional food ในแต่ละเมือง
เพราะว่าการที่มันเคยมีประวัติศาสตร์มามันก็คือเป็นการหล่อหลอมให้เกิดบางอย่างเกิดขึ้นในปัจจุบันเนาะก็อย่างที่เขาได้เล่าไปนะคะว่าแบบ regional food ของแต่ละเมืองเนี่ยมันมาจากอะไรบ้างนะคะแต่ว่า overall ก็คือมีความหลากหลายและมีความแตกต่างกันไปในทุกเมืองนะคะค่ะก็เรามาพูดกันถึง traditional dishes ก็คืออาหารที่เป็นอาหารพื้นเมืองหลักๆของแฟนนี้นะคะ so what's the first one for the traditional dish So, papa pomodoro, which means papa is very hard to translate in English. It's like a funny way to say food. And yes, but it's not Toscan dialect. It's just a funny way to say it, like when you joke to children, in Italy in general, yeah. So it's a dish from Florence, and it's very easy to make. It has only two ingredients, which is the stale bread, so the old bread that became too hard to eat, and tomatoes. So you and water. So you cook the tomatoes and you put the stale bread inside, which became softer. And at the end you have this kind. It's not a soup, but it's not either something solid. So it's a midway between the two. And it's usually more delicious the day after you make it. So like the longer you leave yes, the longer you leave it, the best. And there are lots of varieties in which, like, people eat it. You can eat it from the fridge, you can eat it cold. But one important thing is that not with parmesan or any kind of cheese. Yeah. Why? Because it's the tradition is made only with four ingredients, which are tomatoes and bread. But of course, I think that parmesan on it is amazing, but the traditional way is just like that. Yeah. ค่ะก็คือจานนี้เขาเล่าให้ฟังนะคะว่ามันก็คือมะเขือเทศขนมปังแล้วก็น้ำเนาะก็คือมันจะเป็นคล้ายๆมันไม่เชิงซุปซะทีเดียวเพราะมันไม่ได้เป็นน้ำซุปแต่ว่ามันจะมีความข้นๆเป็นก้อนๆอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งมันก็คือเป็นอาหารที่ทำง่ายและไวมากมีแค่3วัตถุดิบก็คือมะเขือเทศปังแล้วก็น้ำซึ่งเขาบอกว่ากินแบบไหนก็ได้อะกินแบบเย็นก็ได้กินแบบร้อนหรืออุณหภูมิห้องก็ได้นะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรหรือว่าไม่ทำกันก็คือเอาชีสโรยชีสที่คนไทยหรือว่าต่างชาติชอบกินเพราะว่ามันถือเป็นวัฒนธรรมของเขาในแบบนั้นเนาะก็คือกินแบบนั้นเลยโดยที่ไม่ต้องโรยอะไรเพิ่มนะคะ And how about the second one, the spaghetti? So the second one is the midway between ragu and pate. So it's made with chicken liver. In Tuscany, we also call black pate, and because it's kind of black. So it's made with the liver of the chicken. Some people also use a bit of vinegar, anchovies, and peppers. So you make them boiling for not like 30 minutes, sometimes even more, and then you blend it all together, and you can have this in for appetizer. And it has very long history. Actually, I think the recipe was born in the Roman Empire. Yeah. ค่ะเมนูนี้ก็คือเป็นเมนูที่ถือว่าเป็นอาหารเล็กน้ำย่อยนะคะมันคือตับไก่บดนะคะซึ่งเขาบอกว่ามันอยู่ระหว่างรากูกับผัดอิสราเอล between French fries potato No, pate is something that you spread on the bread. Yeah. ก็คือมันถือว่าเป็นนั่นแหละอาหารสเปรดอาหารแบบนั้นเนี่ยโอเคแต่ว่ามันถือเป็นอาหารเล็กน้ำย่อยนะคะซึ่งก็คืออันนี้ถือว่าเป็นอาหารที่เกิดมาตั้งแต่โรมันเอ็มไพร์นะก็คือสมัยจักรวรรดิโรมันนะคะซึ่งก็คือเขาก็กินกันทั่วไปนะคะในแฟน it's like very common to eat this thing. Yeah, in Florence it's very, but province of Florence and Florence is very popular. If you go in other provinces, it's less popular, and sometimes in Italy, not all people know this recipe. Like, for example, I had a dinner with some friends from all over Italy, and my mom made this, so I brought to share, and most of the people didn't know what it was. So it's actually very, very popular. I figured out basically just because. Yeah. เขาเล่าให้
ให้ฟังว่าหลายๆคนที่เป็นคนอิตาเลียนเองยังไม่รู้จักการอาหารจานนี้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นอาหารพื้นเมืองมากๆนะคะซึ่งวิธีการทำมันก็ไม่ได้ยากอะไรแต่แค่ว่ามันค่อนข้างที่จะโลคอลเนาะประมาณนั้นต่อไปเราลงมาพูดถึงเรื่องเงินทองกันบ้างดีกว่าค่ะก็คือ main export ของ Toscana หรือว่าสินค้าที่ส่งออกเยอะๆใน Toscana นะคะ so what are the main exports from this region So the more than 40% of the export of Tuscany comes from the textile and leather manufacturing sector. Tuscany is one of the home births of major brands of fashion as Gucci, for example, and Dolce & Gabbana. And they all have their headquarters in Tuscany and also the factory. Leather goods is very famous for the presence of cows that have this kind of leather thanks to the Toscan weather, which can be used very well for bags, shoes, belts, and whatsoever. So in 2021, Tuscan has 7.6 billion euro of exports regarding leather and textile goods. Also, fashion is one of the most famous things about Tuscany, and a lot of foreign people, also from Asia, come in Tuscany because there are a lot of outlets, so discounts of these very expensive brands. So yes. ค่ะก็คือว่า main export หรือว่าสินค้าส่งออกที่สำคัญของแบรนด์นี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับพวกเครื่องหนังนะคะเช่นกระเป๋ารองเท้าเข็มขัดหรือว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นเนาะพวกแจ็คเก็ตหนังอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าหนังที่แบรนด์นี้ค่อนข้างจะมีคุณภาพที่ดีนะคะแล้วก็เรื่องของแฟชั่นเช่น Gucci Prada Dolce & Gabbana อะไรที่คนเอเชียนหรือว่าชอบหรือว่าคนยุโรปชอบไปซื้อชอบไปซื้อของเพราะว่ามันมีเอาท์เลทที่ใหญ่แล้วก็อัตราราคาถูกกว่าช็อปจริงอะไรแบบนี้นะคะนอกจากนี้ก็จะเป็นพวกอาหารการกินเช่นไวน์โอลิฟออยล์หรือว่าจิวเวลรี่ก็จะเครื่องประดับ Can you explain more about the jewelry? Sure. So Arezzo, which is eastern Tuscany, close to Florence, is one of the famous cities for jewelry production and also the goldsmith. In fact, in 72% of Arezzo exports are from the jewelry sector, and also Florence is very famous because Ponte Vecchio, if you cross Ponte Vecchio, there are only jewelry shops that sell gold and diamonds and gems. So also, yeah, goldsmith industry in Arezzo is very important, and it has more than 10,000 employees that works in this sector in only the city of Arezzo. ค่ะก็คือคุณอิลาเรียนเล่าให้ฟังว่าในเมืองฟลอเรนซ์หรือเมืองในแคว้นทอสกานาเนี่ยก็คือจะมีร้านหรือว่ามีแบรนด์ของเครื่องประดับที่ค่อนข้างจะดีในเรื่องของทองในเรื่องของเพชรหรือว่าในเรื่องของเครื่องประดับต่างๆแล้วก็จะเป็นอัญมณีในแนวหลากหลายนะคะตามรูปตรงกลางก็คือคอนเทนต์เบคิวเนาะที่เราได้อธิบายไปแล้วก็คือสะพานที่เก่าแก่ซึ่งตรงแอเรียเนี้ยใครที่เคยไปก็จะรู้ว่ามีร้านขายเครื่องประดับเยอะมากแบบเราจะเห็นได้ตามข้างทางเลยนะคะเพราะว่ามันถือเป็นของที่เขาผลิตกันโดยทั่วไปเนาะแต่ว่าราคามันก็อาจจะค่อนข้างสูงเนาะไม่ถึง like expensive right for the jewelry about the shop Yeah, I mean, if you go to Ponte Vecchio shops, which are the most famous and the most prestigious, I think you cannot find anything less than 1,000 euros because it's gold, of course. But it depends. If you go in the right places, if you go in the factory where they produce the jewelry, I think the price is more than fair. Yeah, it's not that expensive. It's also very famous also for schools for learning how to work the gems, how to make jewelry. Yeah. ก็คือเขาบอกว่าที่เมืองคอนเทนต์เบคิโอก็คือมันคือเมืองที่โด่งดังเมืองท่องเที่ยว
แปลว่าเครื่องประดับมันก็จะราคาอัพขึ้นมาเป็นราคาท่องเที่ยวหรือว่าราคาแพงแต่ว่าในเมืองอื่นๆในแคว้นทอสกานาราคาก็อาจจะถูกลงนะคะแต่ว่าคุณภาพก็คือดีเท่ากันหมดเนาะแล้วนอกจากเรื่องเครื่องประดับแล้วก็ยังมีเรื่องของโรงเรียนสอนทำเครื่องประดับหรือว่าโรงเรียนเขาเรียกว่าวิชาชีพใช่โรงเรียนที่สอนวิชาชีพเรื่องการทำทองการทำเครื่องประดับการหล่อเพชรอะไรแบบนี้ค่ะเมืองนี้แคว้นนี้คือเมืองนี้ก็คือถือว่าโด่งดังในเรื่องนี้เหมือนกันผลิตช่างที่มีคุณภาพออกมาประมาณนี้ค่ะแล้วก็ presentation ของเราก็ได้จบลงแล้วนะคะประมาณนี้อันนี้ก็คือคอนเทนต์ของคุณอีลาเนียนะคะ Yeah, can you tell about what you do for the TICC? Okay, so the first 3 months that I worked here, I was actually working as an intern, and from a few months I started working full time here at the Thai Italian Chamber. So I work mainly with Italian companies that want to find trade partners here in Thailand. So mostly my job is doing business matching and organizing B2B. And I also go to fairs and mostly I assist companies that want to find trade partners in Thailand. ค่ะก็คือหน้าที่หลักๆของเขาก็คือการหาบริษัทคู่ค้าให้กับคนไทยแล้วก็คนอิตาลีนะคะเหมือนเป็น business matching เนาะซึ่งเขาก็คือได้ลองเป็นอินเทอร์ที่ดีแล้วแหละแล้วก็ชอบก็เลยมาทำงานที่เป็นพนักงานประจำนะคะค่ะก็ now is question time Q&A if anyone has some questions just DM ค่ะก็สำหรับเซสชันนี้ก็คงจบลงแล้วนะคะเนื่องจากไม่มีคำถามอีกบล็อกเข้ามาเนาะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามแล้วก็รับฟังแควร์ทอสกาน่านะคะสำหรับ EP ต่อไปเนี่ยก็อย่าลืมติดตามนะคะแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรากับรู้จักอิตาลี20แผนค่ะ and now is the end time for this so thank you everyone Thank you very much. thank you everyone And see you in Florence. ขอบคุณค่ะ Thank you. Bye. Thank you. Bye bye.